Tiripon amay kasubagong aga sa Peñaranda Park, anlam pa 700 na individual hali sa man iba-ibang stakeholders, as in miyembros kan Bureau of Fire Protection sa ginibong Lakaw Kabikolan, Rally for a Fire Safe Bicol. Fun walk as in fun bike. Katakod kan pagsikad kan Fire Prevention Month na sinabayan pa nin Fire Squad Roadshow. May temang pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Pigtauan doon kan Huésped de Honor sa aktibidad na si Chief Superintendent Gilbert Dolot ang importansya kan mga siring ni lakdang ngani makaibitar sa kasulo. 80% ng 13,000 na sunog natin taon-taon ay kabahayan. And 75 to 80% ng kabahayan na nasusunog ay dahil sa poor electrical connection or illegal connection. So, to address the situation, we thought of a program that will offer partnership and community empowerment through the Bayanihan concept. And so, the Oplan Ligtas na Pamayanan was conceived. The Oplan was designed to involve the community in preparation of the fire protection plan. Magplano tayo, sabay-sabay natin gawin ang plano kasi pag hindi kayo kasali, kami gagawa ng plano, hindi nyo masusundan yung plano. Saro sa mga nagbali sa aktibidad, ang grade 6 student na si Aaron kan Legazpi Port Elementary School. Sabi niya, dakulang bagay na matukduan na sinda sa paglikay sa kasulo sa amay na edad. Kaya importante po sa amin itong activity at event na rin po dahil natutuon po kung paano natin ma-prevent ang mga fire na pwedeng mangyari anytime or anywhere. Apwera sa mga estudyante, partisipante man sa aktibidad ang nagkapirang empleyado kan ahensyas de gobyerno. Siring na sana ni Carl kan DSWD Region 5, sabi niya, dugang kaaraman ang sa iyang mga nanudan ngani makalikay sa kasulo. Ito para ma-aware po ang ating mga mamamayan tungkol sa Fire Prevention Month at para makaiwas po tayo sa mga sakuna, lalong-lalo na po itong sunog. Sigon sa BFP Bicol, dakulang onra na maidara sa reyon ang Fire Squad Roadshow na permisa ng maihiling sa Metro Manila. Apwera kaya sa maipahiling sa publiko ang gamit kan BFP, pigbida man digdi, an man iba-ibang kaaraman, siringnin pa no ang pag-CPR o cardiopulmonary resuscitation, rappelling asin an earthquake simulation. Well, from the other agencies, ito yung ating mga stakeholders, yung mga partner agencies natin. So we are very happy na they are very supportive sa ating mga activities, especially dito sa ating kick-off ceremony. And also some other activities ng ating mga, some other activities ng BFP, katulad ng Oplan Iwas Maputok, Oplan Kaluwa, and other activities. So sila po ay ating inimbitahan para dito sa ating kick-off ceremony. Pagirumdum permikan BFP, always think fire safety. Lalo na ngunyan, napapalaog na ang summer season o tag-init. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.